Yerli vatanperver ve halqara barıştırıcı eyyetlerniñ umumiy ıntıluvları sayesinde Hırvatistannı dağıluvından qurtarıp oldılar. Bu kibi yardımnı Ukraina da bekley. Yani Donbass territoriyasına BMT mavı mekfellerniñ kirsetilmesini. Ova treća misija koju smo. Eki barıştırıcı eyyetniñ mağlübiyetke oğrağanından soñ üçüncisi aqqında añlaştıq. Hırvatistan ükümetiniñ barışıq reintegratsiyası ketişatında iştirak etmege aqqı bar edi. Pek qısqa ve pek semereli olğan edi. Reintegratsiyanıñ tınç yolunı saylağan edik. Arbiy yolu ğayet qısqa ola bile edi, amma insan qurbanlarınıñ sayısı da büyük olur edi. Reintegratsiyanıñ eki yılı içinde Hırvatistanda yerli saylavlar keçirildi, milliy para birlemi kirsetildi ve bütün vatandaşlıq senetleri ve tasil vesiqaları kerçek tanıldı. Bunıñ ile emek tecribesi tanıla edi. Bu ve diger meseleler em ükümet, em yerli seviyelerde al etilmek kerektir. Mirna reintegratsiya Bizde, em de belesem, sizde de tınç reintegratsiya siyasiy ya da duyğulı bir qarar olmağanını añlamaq kerek. Bu siyasiy sual degil edi, çünki Hırvatistan akimiyeti bu territoriyalarnı qaytarmağa istegi şübesiz edi. Ukrain şeriklerimiz ile Minsk añlaşmaları çerçivesinde tecribemiz ile paylaşmağa, vesiqanıñ arif ve manasına riayet etip azırmız. Tecribe paylaşuvı aqqında ukrain ükümetiniñ Hırvatistan ziyareti vaqtında añlaşqan ediler. Sabıq Yugoslav Cumhuriyetini birleştirgen memurlar Donbass ve Qırım reintegratsiyası boyunca ameliy tevsiyelerinen paylaşa. Bunı bugün muzakere ettik. Birleşken Milletler Teşkilâtı eyyetiniñ keri qaytuv meselelerindeki rolü, ziyan, olarnıñ qıymeti, rey berüvniñ keçirilmesi, vatandaşlarnıñ saylav aqqı. Vaqtınca idare etilmegen ya da işğal etilgen territoriyalarda yaşağan insanlar ile alâqa boyunca bir sıra sual muzakere etildi. Territoriyanıñ barışıq sürette yañıdan birleşüvi ve insanlarnıñ Donbass ve Qırımğa qaytarılmasına bir sıra nazirlik celp etilgen. Er bir nazirlik Hırvatistan ekspertlerinen körüşti, olarnıñ muvafaqiyetli nümünesi sualniñ tınç al etilmesi üzerinde quruldı. Bu kibi stsenariyniñ Ukrainada da olması mümkün, dey çetel mesleatçıları.